Laissez l'erreur tracer son chemin. Laissez l'erreur tracer son chemin. Parfois, il ne sert à rien de parler. Les mots se perdent dans un cœur fermé. Il faut laisser l'erreur dérouler sa voix pour qu'elle enseigne mieux que toute voix. Convaincre n'est pas toujours un combat. Parfois, un silence qui guide les pas. Car celui qui tombe apprend à se relever. Et chaque cite est une vérité à révéler. L'erreur est une maîtresse discrète. Elle enseigne dans l'ombre, dans l'inquiète. Elle creuse des sillons dans l'âme endormie pour y planter des graines de vie infinies. Parfois, vouloir convaincre est une case, une scène qui emprisonne le courage. Laisse l'ignorance explorer ses méandres. Et elle finira par comprendre, par s'y prendre. Celui qui suit une route dans l'erreur sent un jour le poids de sa propre frayeur. Et quand il se retourne pour voir le passé, l'ombre de ses soies lui semble insensée. Alors, il apprend, non par des discours, mais par la vie, s'y mettre toujours. La souffrance d'un échec est un miroir qui révèle des vérités qu'on ne peut voir. Celui qui trébuche découvre le sol. Et par sa chute, il trouve un contrôle. Il comprend que sa route était un détour, que l'erreur lui a offert un nouveau jour. Laisse-le marcher, même s'il se trompe. Chaque pas dans l'ombre éclaire la tombe. Ce n'est pas en guidant qu'on enseigne toujours, mais en observant, en restant autour. Chaque âme a besoin de sa propre leçon, une vérité forgée par l'action. Les conseils sont des graines qu'on sème. Mais l'expérience est l'eau qui les aime. Parfois, vouloir protéger, c'est freiner. Empêcher l'autre de vraiment deviner. Car le chemin de l'erreur est un sentier qui mène souvent à des vérités à goûter. Celui qui ignore les avertissements finira par écouter le vent. Car le vent porte des leçons de la vie et souffle la sagesse à l'âme endurcie, à l'âme assoupie. Ce n'est pas dans l'insistance qui réside la clé, mais dans la patience de laisser évoluer. Laisse l'autre errer. Laisse l'autre errer, trouver son destin. Car parfois, seul l'échec éclaire le chemin. L'erreur n'est pas une ennemie cruelle, mais une alliée qui révèle l'essentiel. Ceux qui tombent apprennent à marcher. Et ceux qui se perdent, apprennent à aimer. Laisser quelqu'un avancer dans l'obscur, c'est lui offrir une lumière plus pure. Car l'erreur est un guide silencieux qui montre ce que le cœur n'a pas vu sérieux. Chaque cite, chaque pas dans le faux est une pierre posée sur le vrai renouveau. Celui qui persiste malgré le danger trouve dans l'échec des forces insoupçonnées. Regarde les étoiles
Elle brille dans la nuit, dans l'obscur. Tout comme la sagesse éclaire après l'oubli. Laisse les âmes se battre avec leurs démons. Et elles trouveront leur propre raison. L'erreur est une étape, pas une fin. C'est une route qui construit le destin. Celui qui échoue forge son caractère. Il devient plus fort, il devient sincère. Laissons le cœur suivre leur voyage, même s'ils prennent un chemin sauvage, car au bout de la route, ils trouveront la vérité qui guérit les illusions. L'amour, c'est parfois la surprise. Laisser l'autre vivre ses propres surprises. Car convaincre, c'est contrôler une âme. Alors que guider, c'est offrir une flamme. Laissez l'autre avancer, même dans l'égarement. Chaque pas faux le ramène au présent. Chaque détour est un rappel précieux que la sagesse se cache dans les chiers. Celui qui erre finit par se retrouver. Et dans sa quête, il finit par aimer. La liberté d'apprendre est une grâce, une lumière qui amène et s'efface. Alors, ne crains pas de voir l'autre chuter, car c'est dans la chute qu'il peut se relever. Laisse-le suivre sa route avec foi, car l'erreur est un guide qui ne ment pas. Celui qui apprend de ses propres pas ne perd jamais, même dans l'embarras. Laisse l'erreur tracer son propre chemin et elle deviendra une leçon pour demain. Car au bout de l'ombre, il y a la lumière, une vérité douce, une sagesse claire. Laisse les âmes errer et elles comprendront que chaque erreur est un pont vers l'horizon. L'erreur n'est pas un échec absolu, mais une vérité que seul le temps rend vie. Alors, laisse-la enseigner ce que l'on croit perdu. Alors, laisse l'erreur qui n'est pas un échec absolu, mais une vérité que seul le temps rend vie. Laisse-la enseigner ce que l'on croit perdu. Merci. Si vous avez aimé la vidéo, laissez-moi un pouce bleu. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, abonnez-vous bien sûr pour ne pas rater les vidéos qui viendront. Merci. Notre prochaine vidéo, nous allons parler d'un sujet qui fasse. Un sujet qui fasse, mais bien sûr qui éclaire. Le titre est Plus les têtes sont vides, plus les langues sont longues. Je vous laisse deviner. Plus les têtes sont vides, plus les langues sont longues. C'est une parole que certainement vous avez entendue. Mais nous savons qu'une tête bien remplie n'a pas besoin de fracas. Elle médite, elle pèse chaque mot qu'elle lâche. Car les mots, comme les flèches, peuvent blesser ou guérir un cœur fatigué, malmené. Ceux qui savent vraiment parlent paix. Leur silence est riche, leur calme précieux.
Mais ceux qui ignorent crient pour exister, pensant qu'un grand bruit casse leur vacuité. Une tête vide est un champ en friche où poussent les mauvaises herbes qui s'affichent, tandis qu'une tête pleine est un jardin secret où chaque mot est une fleur, un reflet. La langue peut être douce, un miel apaisant, ou un venin cruel, un feu dévorant, mais elle révèle toujours dans ses élans ce que la tête cache en son sein troublant. Plus les têtes sont vides, plus elles s'agitent, comme un tambour que l'ignorance habite. Elles cherchent à couvrir leur propre silence, mais leurs mots trahissent leur absence. Alors, voilà. Plus les têtes sont vides, plus la langue est longue. Voilà le titre. On se retrouve dans la vidéo suivante. Merci.